Сәлеметсіздер ме, достар? Осы видеоға лайк басып, подписаться басуды сұраймын. Теле2 Қазақстан деген приложениен скачать етеміз. Кіреміз телефон номермен. Уақытша теле2 қосымшасында кішкене ақаулы батыр. Мына жерде сіздің балансыңыз пополнить етіп болады. Мына жерде акция, рекламалар. Так, біз мынанысын басамыз. Мысалы, менің тарифім зазвони всех. Просто ешқандай тариф демеспін. Так, міне мен тарифім туралы толығырақ мағлұмат алу үшін қанша теңге минутына деген сияқты актуализациялық оды сол тариф туралы біз мини тариф басамыз. Так, ең арзанынан қымбатына барайық. Только звонки дейді подробнее. Біз только звонки мына жерде бір айға басқа операторлар 100 минут береді, 6 мың телеге безлимит. Домашки 18 теңге. Егер абонентская плата төленбесе 18 теңге 6 мың телеге. 6 мың телеге 18 теңге при превышении лимита. Так, условия тарифы. Көп тоқтап, мынау тек чисто звондауға. Бізге ең басты интернетмен кәдімгі. Ең арзан тариф бұл жерде енді 2790 теңге. Так, мынау қанша, мына жерде бағасы жазылмаған. Мына жерде 2790 теңге тариф бір айға. Біз өзгерте аламыз мысалы маған. Так, минут көп керек емес. Мысалы маған 20 минут жарайды десеңіз, мына жерде подключить басып қосуға болады. Так, подробно танысайық. Бұл жерде 7 гигабайт береді. Өзіңіз алдына өзгертіп сай аласыз. Теле 2 мен 6 елге шексіз. 6 мың телеге смс берілмеген, 5G интернетке 7 гигабайт беріп тұр. Ол үшін сізде 5G стол керек мына жерде. Сонда мына бірінші 7 гигабайт кетіп бастайды. Және басқа операторларға 18 теңге смс, және 6 мың телеге де 18 теңге. Условия тариф көрейік. Бағасы 2790 теңге. Бұл жерде енді сіз объединяться аласыз, бірнеше адам қосылса, сіз 20%-ке дейін скидкалы болады. Және келесі гигабайттар құртып үлгермеген келесі айға уақытында төлесеңіз тарифті, онда келесі айға бана құртып үлгермеген жаратпаған гигабайттар келесі айға кетеді. Минуттарда дәл солай. Гигабайт минут беруге болады жақындарыңызға. Так, біз білеміз, неге тоқталамыз. Сіз приложение арқылы емес, былай қосам десеңіз, жұлдызша 122, жұлдызша 95 тор басып қосуға болады. Қанша мегабайт, гигабайт қалаған былай білем десеңіз, жұлдызша 123, жұлдызша 1, жұлдызша 3 тор басып білуге болады. Және уақытынан бұрын қосам десеңіз, яғни тарифті бәрі бітіп қалса, онда жұлдызша 121, жұлдызша 0 тор басып қосуға болады. 18 теңге сообщение. Тарифті обновить болады, интернет пакет қосуға болады. Так, мына акция жалғасып жатыр екен. Осы жылдың соңына дейін. Егер гигабайт құртылмаса, онда келесі айға күйіп кетпейді. Бір уақытында төлеу керек тек. Ал жалпы 30-шы міні сәуір айына дейін келесі жаратылмаған гигабайттар екі есе болып қайтады келесі айға. Өзбекстанға телефон шалып жүрсеңіз, осы айдың 31-ші майыға дейін осы жылдың 10 минут 25 теңге, ал 11-ші минуттан 35 теңге. Приложениені қосуға және былай қосуға болады. Гигабайт беруге болады, енді ыңғайсыз, жалпы осылай да беруге болады, бірақ приложениемен ыңғайлы. Ол бір аптаға жарамды. Так, қараңыз, егер тарифіңізде ақша болмаса, төлейтін уақыт күні төлей алмасаңыз, онда ежедневный күн сайынғы пакет қосылады. Күні 270 теңге алып тұрады, бірақ интернет 512 мегабайт береді. 6 мың телеге шексіз, басқа операторлар 15 минут береді. Так, келесі бізде выгодный 2790-ды білеміз. Енді выгодный
3590 теңге тұрады, е. Бір айға мына жерде алдын ала өзіңіз өзгерте аласыз, е. СМС керек болса 40 минут жері 22 гигабайт керек десеңіз, мен, пожалуйста, өзгертуге болады. Алтыл мен телек шексіз, подробно басайық. Так, мына жерде я өзіңіз өзгерте аласыз, е. 5G интернет мына жерде 14 гигабайт береді. СМС шоқында 18 теңге. Так. Тоже гигабайттар. Гигабайттар удвоенный жүрет, е, апрельдің соңына дейін, ал осы жылдың соңына дейін күйіп мына жаратылған гигабайттар келесі айға ауысады. Тоже скидка бар, егер гигабайттар беруге болады, е. Бұл тарифті былай қосам десеңіз, жұлдызша 122, жұлдызша 96 қор басып қосуға болады. Е, біз қалай тексеретін білеміз, обновить алу білеміз, е. Выгодно, дейді. Не, автоматический пакет қосылады, 270 теңге, 512 мегабайт, 15 минут, айтып кеттім. Келесі бізде тариф, қазір. Так, міне. 4590 теңге бір айға, выгодный 4590, 25 гигабайт, 210 минут береді. Так, шексіз 6 теле 2. Тоже смс-мді қарастырма. 5G бұл жерде 25 гигабайт береді. Сіз анағыдай гигабайттар келесі, жаратылмаған гигабайттар келесі айға өтеді. Одан гигабайт минут беруге болады, скидкалуға болады. Былай қосам десеңіз, жұлдызша 122, жұлдызша 97 тор басып қосуға болады. Так, келесіге жаратылмаған гигабайттар уақытында төлесеңіз, онда келесі айға өтеді. Бір жақсы сол. Және сәуірдің 30-ына дейін жаратылмаған гигабайттар удвоен екесе қайтады. Өзбекстанға звондауға болады, гигабайт беруге болады. Тоже ежінен пакет, күн сайын пакет қосылады. Так, ең соңғы тариф 5590. Бір жерде өзіңіз өзгерте аласыз. Қанша гигабайт керек? Подробно. 5590-да сіз 35 гигабайт бересіз. 5G-де тоже смс қарастырылмаған. 35 гигабайт, 310 минут береді. Тоже бана гигабайт, құртылмаған гигабайттар келесі айға өтеді. Скидкалуға болады, бәріңіз бір тарифте отырсаңыз. Бұл тарифті былай қосам десеңіз, жұлдызша 22, жұлдызша 98 тор басып қосуға болады. Тоже гигабайт беруге болады. Мына жерде обмен ресурс жоқ, сразу идея минутты гигабайтқа алмастыру деген. Алдын ала алмастырып аласыз, болды. Тоже ежедневный пакет қосылады. Соны айтып қояйын сіздерге. Так, біз тарифтің бәрімен таныстық, міне көріп отырсыз. Алдын ала міне көріңіз, маған 300 минут мысалы. Так, маған 310 минут керек емес десеңіз, міне, пожалуйста. 50 минут керек десеңіз, мынаны өзі кәдімгі қомақты гигабайт, еще 5G береді. Мен сізге мына жерде, мынан қараңыз, қазір теле екі қосымшасында кішкене ақаулық болып отыр. Сіз мына жерде гигабайт бере аласыз біреуге, вдруг обмен ресурс бар ғой, ана минутты гигабайт, оны вдруг мынаяқтан шығар, мынаяқтан бәрін мына жерден жасауға болады. Біліп жүрегімге жазылып, осы видеоға лайк басуды сұраймын. Мына жерде финансы, мысалы сіз картаға ақша аудара аласыз, басқа операторға ақша аудара аласыз. Мына жерде специальный предложениелер, услугалар қосуға болады. Біліп жүрегімге жазылып, осы видеоға лайк басуды қатты сұраймын.